Laeva peal ma mäletan, kui me Tallinnast välja sõitsime, siis kõik vaatasid ja nutsid ja ütlesid, et noh, et ega see igavesti ei kesta, et küll me ehk varsti saame jälle koju tagasi. Siis tuli välja mu üllatuseks, et isa auto oli peidetud heintekuuri heinte sisse. Ja siis me hakkasime Tallinna poole sõitma. Või kõigepealt läksime Tartust meie kodust välja ja ema ja isa pakkisid asju kohvrisse. Ja ema andis mulle ka ühe väikse kohvri ja ütles, et võta sellega kaasa, mida sa tahad kaasa võtta. Ja mina võtsin ühe nuku ja fotoalbumi, mis need pilte ma vaatan veel praegu hea meelega. Ja siis me maandusime, kutsuti Danzig, see sadam Danzig. Nüüd on ta Gdansk, see kuulus vanasti Poolale. Ja aga Saksamaal oli nii, et seal olid Punase Risti daamid võileibadega vastus ja jagasid võileibu ja see oli nii hea mulje. Ja Danzig oli vana ilus linn, kui me sinna jõudsime ja meid pandi barakkidesse ja need olid väiksed barakid, korralikud, need pesuruumid ei olnud nii eriti midagi erilist, aga olid ja ümbrus oli kena ja siis me läksime nende tuttavate professoritega Danzigi linna restorani. Neil oli siis saksa raha veel kaasas, kuna nad said palka sakslaste ajal ka. Ja siis seal sai jäätist süüa. See oli suur asi meil, et jäätist oli seal ka. Ja siis apteegist osteti meile kalamaksa õli, anti Eesti salati, aga Saksamaal oli maitsestatud kalamaksaõli, nii et ei olnud nii jube, kui meile Eestis kogu aeg anti, me siis pidime reas seisma ja ema andis igale ühele lusikaga ja siis me värisesime tükk aega peale seda väristasime. Aga Danzigis olid väga ilusad pargid ja siis pühapäeval kõik olid ilusasti riides ja jalutasid pargis ja muusika mängis. Väga kena. Aga Danzis hakkas juba jahedaks minema ja hotellis polnud kütet, nii et meil oli hea meel, kui meid siis saadeti Freising, see oli Müncheni lähedal ja õnneks see jäi ameeriklaste kätte, paljud sattusid Saksamaale, kus jälle anti venelaste kätte see osa ja siis nad pidid uuesti põgenema, väga raske oli põgenemine kuni 1950. Siis oli nii, et me käisime siis Münchenis, sõitsime, seal oli siis bürood ja kus screeniti inimesi, kes tahtsid Ameerikasse minna. Ja seal tehti siis tervishoiu ülevaated ja kirjutati ja uuriti ja mis iganes. Aga isal ei olnud probleemi ja siis me viidi Kopenhaageni, sõitsime, läksime rongiga, vist ma seda isegi ei mäleta, aga seal oli igatahes väga huvitav ja tore, seepärast seal olid teised hotellis enne laevamineku, Ameerikasse laevamineku, me olime vist nädal hotellis ja seal olid teised minuvanused Eesti lapsed ja siis ma tundsin ennast nii hästi nende hulgas ja mul meeldis ja nad poisid rääkisid kõik nii toredasti, kenasti ja siis laeva peal olime ja siis mina ei jäänud merehaigeks, siis ma
kopistasin niisama ringi, käisin me maantusime New Yorgis ja mis oli mulle väga imelik, et suur linn ja seal, kus meid laeva pealt maha lasti, see oli üks nagu suur küün, väga imelik, seal ei olnud mitte midagi. Lihtsalt niisugune imelik ja see ümbrus ka ja siis meil oli vastas üks agent, kes viis meid siis üle selle siinse Queensi silla, Etkachi silla ja see oli nii huvitav vaade, see oli õhtul ja siis New Yorgi linn oli kõik tuledes ja see oli nii imeline ja tore ja seal hotellis olid kah kenad need teenijad, rääkisid kenasti ja nad olid kõik kenad, et vaesed põgenikud nüüd ja nii nagu positiivsed.